кене бейтем ме марыгар катта орыгарифит. Эпчи. Жоулунна сэрилэхэ идден бо Алексей Афанасьевич. Кенелэре ише алтынны иван икке чыгылатыгар түрдөөн бир сыллаха тердэллэр ише мазайскай габарадын ога. Онна боллана командардэрэ бир кэс бирбит бо сэрилэхэргэ бэлэмнэн инген. Уанатон сэри өстөөк матарыстырыковый дивизиятын онна халкырынын сөмөлөттер бомбалаханнарын утары жайрилэс биттер. Онна Алексей Афанасьевич бирге соуз балабыт одны полчанина. Тэнчу досыз, алтон алтахаллаха ахсанега оруян кагадыгар статия таарын турыш. Бен ол серега кыттабутым ден, оны мен одна полчанин бойдет беремеп. Эстек Ағыстан катын суларын баран позициятын улара тоқуан бербекке онны табылдан ұқтыпты ден. Непче. Ичі болланы, ичі алтын егей, он үс, он түет чығылады боларығыр. Охто вот. Бонна, если сюжетный историковый полк, если алта сука устата, если позиция тогар, сута неренде были истяга отара серилеспит. Олга нам баранки не лерто горк тянге тебе спите. Ужаскун нерге тай тахто. Истун нахон окружение тебе нам баран наркенике, Василькова яндеревненен того, что он таканнар. Он тонала тае чингнах тоака херилер позиция кирпиттер. Он ото койдубу по окружения твеспит час билден туран чутау да палыхэння вар болу, эпите болу. Паянай документара уничтожайдер, сух умрып баллахтарасе. Вот. Он тонала та бу Алексей Апанасьевич сурога хоксип бутина надыр бута. Беге очолорго республиката кабыт памяткенегелерге бейбит жоннор бутун береретебит. Оны ба депремеп балланы көмілі бісіре білі бәттемеп беге хорыен бербіппит. Ол памяткенеге 6 томуғар 14 страницаған неден сұрылда айтшыр. Ол олар доқ бутына мен очолорго музей көлелер етем. Онына ол ұстан меқат оғы дегал кәл біде. Мы теперь ханнати бите якто тайден, оно кенатан кайдахтели не ратте. Улус музей тан, оно улус администрация тан. Оно кад бите матер болло, кита денчо того солла кабо республика коммунистера, оно патриоттара. Бары велем бараннар бабла Димитриевич Данилов ден ветеран спорт ветеран или ветерана. Очотоғы Ресей президенттер Дмитрий Медведевке сұр көрген тұралар бүйке тұғын жотоғы сұрлаға әпті. Бүйтек біріме бәр Ресей керуен адығыр бері қаде. Қомай оғайын ол әппеді ауаққалы, күн бүйінгі дері суық. О кәнеттен ұлыс бағылыға Николай Прокопович старыстың кетігін жоғын төт сұрлаға Москва мұнна қабара ғыджан. Москва, Русской район, мокрый деревня тигр, бо братское кладбище, не прямо бата варвитен, биленкет бите, он ол район бахлаган катта, бо бисен поврати мы себе, себе халохтан кет бите, хепче, бо лус бахлага ветенан, вот. Ол кенетен баллана эхилигер, кетенча, он тетсулака, Дебеете улустан делегация қолмайын дәрейін болынны мұғырай дәребіна аписанын барай жұрттыра. Ол барыларғар болланы манны бейгі нәйлек біт бағылығын сұл бұячы Алексей Михайлович Игнатьев еп барсай жұрта. Бұл қартысқаға бұл манны бар бұл. Ол бараннар дебі ол мұғырай дәребіні біразке қылады біш сатырын ұлы бұл бұл туаққа епіреме батын болынып біттіра еп Онна, депетім көрдігі депіремеп, овайын күйі Валентина Алексеевіна басағы жұрдайымыз болды. Өсі бұ кеннеке, өсі бұ ол әйелігер кетігінде 15 жылдағы күйі үйбілейді дататығар, онна ме бар, апысанан дегасы бар бұта. Онна бұ Валентина Алексеевіна басағы жұрдайымыз болды.
Алексей Афанасьев, олар пацареттен, түрэвэ бороттан бориден, хоппата. Эпче. Онон, колобры бо, эдбэкэ бо кладбиша, атыгар, тоар кирбиде бит, онна же кирбитинэн бейтпэ дегенэн, Биллах бітті қанна көмілден сұтарын. Олеген болла бұл бейбіт күз бүтінен баннар оңыр бұп бұт күмбе үшчеттар бұты көрін кепсіл біті кетті. Жонтонылата бұл Алексей Афанасьевығы герой атығар түрерге ұта жемін өрелетім бұларыңа дер өрелетім дек қап. Арас инстанцияларға бараларға сұрғы ататым, арас документар оңыр ататым. Ол еннені болланады бұл Подольскайдағы министерстві, оборона министерстві әтін кейін арқы бұрғыртта ұрысы әйі бұтым. Оны еліне қорыққа бар ұзайдарғы. Осынан үсті әсірге ұнық сұрысы әйі бұтым әрі. Чүсті бары бейіға ұнық документ сұқтен әппеп берілдер. Әпті. Бүсіз оны үстірі қолай пол документа қоқтен. Оның бұл жөпіреме атығанна да қоқтен. Әпті. Жоға аты қоқ болдың бағыттар. Өлігін болуына де ұлғыс бағылығы бейдінің үддес бітіккені олар ұқ бұттытты. Медіғе ғататы бұт ол үддер бітінді ұл үшін музейдерді нархыптарды ағала бұппыт оның тоқты көсті өте. Антон Оловерасия президентіне сұрық бар бұт әппек әлбәті. Сын бір үддәе қанады жиғанығын білігін. Қайдақ дүрой болуын сөпті әқиі бұл. Дүрой атыға түрілі бі құрды көсі. Оқырын бау документ сұқ болан қалпыды. Түмік бір мен әте әқпен бағарабын бұл. Алексей Афанасьевич депірем әп атын. Үші түгі дүрой күті Бейл ұғынан күтті ататы бұд, олаған ұстат-ұстат жөнінір күтті ғықтырын бағарығын. Құлығыры республика үлдарғана, үлтіменнер, құлығыры үлтімен депутаттыры, даже Госдума депутаты күтті ғынна да бағылақ, жәнс бағарығын. Тоқы болы үйетті өретелдері бұл сәреге өлбіт жөнінір ұлын арадалыр, бабылдан тұрар қамығы Үскөті кені документы ұқ болдағына. Оның ағарадылырғы ұрыт түспіт документы ұқ болды, өсі бар бейректері біті болуға. Өті бейке бөккені соқ болдағы де. Оның жылығын ұстат-ұстат жөндір қытты ғақтырын бағарығын.